BBC. Birth certificate. Before Christ. Breakfast crackers. Oh! Baker's Fresh breakfast crackers. Isa, na vakavinavinaka levu ena yakavi vinaka nikua, na veitokoni vinaka ni bisikete Caguru. E calidi, warumisa qai crunchy ni dau kania. Io. E rau coqa vinaka rau. Raici koya, raici tu na yamemu. Lala sara na ketemu. Lala. E lala ketemu, raica na yamena. Raica na yamena. Na malumu ni bisikete ya, au raica na yame i Mika. Io. Vakasamataka ko na tukuni dau tu na dua na turaga, dua na marama ni Gau. Sa dau kania ko na bisikete ni Baker's Fresh, dau kaya koya. Io. Na malumu ni bisikete qo vaka ga au kania tiko ga na yamequ. Na kena noqu kania. Na kena malumu. Io, dina. Sa sigi filter. Na bisikete calidi o koya, koya rawa mada ga ni chase ni yaqona. Io. Dau tukuna o Mike Radua, e chase ni yaqona vinaka o koya. Dau caquru tu ga vaqo. Au sa vaqo Mike, ko na vaduka na batini bilo. Io. Kevaka mada ga o taubale tu gaunisala, o tereni tiko, jogging tiko beka, taura tu eso nomu taga. Mama. Right. Mama, o taubale taka tu, veivuke tale tu ga nomu energy taka na yagomu, e. Io, koya ka tamata tale ni self defense, e kaukaua. Ni dua sa vakasagai qo, raba lako uluna. Kavoro. So tale ga na koli, kevaka ra kodro vei iko mai, o rau tale vamanotaki ira, solia vei ira. Solia vei ira. Era na wele. Era na marautaka tale ga. Io. Vakadua. Ia, na veisureti ena yakavi nikua, kevaka o na via gunu ti tiko. Na nomu tiko, keirau na baci bogi nikua, a baci dua tu vei keirau. E qaraqara tale tu ga o koya, kevaka sega tiko na salusalu dina, biuta vei koya e dua na wai ni culacula, qai culacula ga ka na salusalu. O sa colo na itolo qori. Lau tolo sara ga na qara ni ucumu, kakua ni cakava tale vakarua vei au. Keitou na veivakananumi tiko yani vei kemuni na draiva ni lori vakaitaukei, taxi, na minibus, na carrier, ni golegole tu qori ena vuku ni duidui tavi ni veitosoyaki tiko kina ena yakavi nikua. Donu vinaka, au. Na veivakananumi tu ga yani ena vuku ni kena sa vuqa ka vuqa ka levu. Right. Eda sa mai qoroqoro ka da galu, sa da mai loloma tale. Donu vinaka. Na vuku ni vakacalaka sa yaco tiko ena totolo ni gaunisala. Donu vinaka. Mai kau tani na bula, e? Biu tu na vuvale, sa ra mai kau tani na bula. Ena vakatulewa cala ga. Right. E dau yaco vei ira so na draiva, so vei ira na vodo tiko na loma ni lori. Ni da sa gunu ga da kakua ni draiva. Kerekere sara. Kevaka o sa draiva, mo kakua ni gunu. Talanoa tiko na bogi ni siga ko na marama ya ko vakavodoka me gole sobu na vua. Io. Tukuna o koya, keitou vaka taxi. Ia sa leqa ga na taxi qo sa sega ni soli tu vei na watiqu. Baleta ni dau mateni. Io, baleta ni na ririkotaki ni kaya. Na ririkotaki na taxi ni noqu momo, tamai watina. Ia sa sega ni dau soli vua, baleta ni dau mateni. Baleta o rau, rau sega ni veiwekani. Io. Na yaqona ni vavalagi vata kei na motoka. Iko vosa tiko vei iko qori? Io, au vosa tiko vei au, vosa tiko vei kemudou. Au vosa tiko vei keda kece. Au vosa rarama tiko. Au vosa rarama tiko vei keda. Baleta ni na veivakacalaka yaco tu qo. E levu ga na vakacalaka e vu tiko mai baleta na nodra vakayagataka na yaqona ni vavalagi. Era qai draiva. Se vakacava? Maroroi na bula, maroroi na bula, tubutubu dau ni veisusu vei kemuni na wekada, kila levu vei keda. Eda dau cakava tu ga dela ga ni noda vakadonui keda vakataki keda. Right, right. Nanuma e tiko e dua e dau misitaki iko vakalevu. Io. Na watimu, io, o ratou na wekamu, na tavalemu, o ratou na luvemu. Ni o bera ni vakayacora e dua na idigidigi, io, qai dau vakasamataki ira na nomu loved ones. Au sa kerei iko na siga ya mo mai dredre ga mo cegu o qai tuba. O cei? Qo. Na siga cava? Na siga Tusiti. Au dau vakataroga tiko ni dua na motoka gas lolo dau mai pikitaki koya tiko. Na mistake tiko, au via taroga tiko, o cei mada rau dau dabe? O cei mada rau dau dabe vata tiko e muri? Se o cei na Lala tu i liu. O cei na marama? Lala tu i liu me sega ni toso. Io, o cei na marama dau mai pikitaki koya tiko? Vosa mada vakadodonu. O Tinayavu. O Tinayavu sega ni dau vodo mai na motoka. Io. E la vodo mai na waqavuka. Ko dau vodo basi. Io, Tinayavu ko dau taubale tu ga mai o cei, qo marama levu. Ke qai marama levu qori sa dua na vuravura tani sa bau tu tama yavu. Ke qai marama levu qori si macala mo dredre ga mo cegu nikua. O, na sa ni taro ni tama yavu. O, na sa ni taro ni dua tani. Na vakasama ni dua tani. Au vakasamataka na marama levu qori ko rau na veiwatini ko dua na marama loaloa levu ni Vanua Levu. Io. Watina tu dua na, watina tu dua na turaga qase lila dau gunugunu yaqona mai Vanua Levu. Oi. Na marama qo sa qai dau lomana vakavinaka na turaga qo. Isa. Qo Vanua Levu qo. Ina, meu, ina. E dau vakasamataka. Marama loaloa levu ni vei? Ni Vanua Levu. Oi. Tamani, tamani marama. Marama tau qo. Vakaitamera. E tau vinaka na yaqona. Vakaitamera. Vakasamataka ni dau sivia na yaqona na qase qo. So na gauna na watina dau cola tiko mai na baba ira na ratou vale toka cake. I cake. Cola tiko cake ni sa sega ni dau lako cake. E lomana. Na lomana gona. A veidomoni gona. Se lako tu i vei se i vei na kena vakayakavi. Vakarautaki tu vakasigalevu na ikatalau. Ni moce tu mada ga. Dolava ga ni gusuna vaqo ko biuta na loma na bisikete ni breakfast cracker. O, dolava ga qo na gusuna, dreta mai na yamena. Dreta mai na yamena. Dreta mai na yamena, toothbrush ga. Io. Io, na kaukauwa ni nona vakamenemene. Vakasamataka na bisikete ya, na biuta ni loma ya se moce ga. Na kaukauwa mada ga ni nona lomani koya. O tagane sega tale ni qai quruta. Ko toro sara na galena sa qai na galegalena. A qai vakataka tiko. Me vakasukara tiko. Io. E vale mala, na me vakataka. Io. O, koya moce, moce ga. Moce ga. Qai dua na. Qai tilo ga na. O, sega ni maca sara. Qai tilo ya, qai dua na kau ni mopu ko qai bili ga sara. Io, na veiwekani. O caka bili, o caka bili. A vakana block qori. Qai yaco na gauna sa lai vakasama duatani na marama na watina qo. Io. Ni veiyakavi sa dau tatau, oti a lako. Io. So na gauna lako lai siwa. So na gauna lai gunu yaqona. Sa qai dau leqataka tiko na cava mada dau lakotaka tiko na watiqu. Io. Io. Ia na marama qo dau masumasu. O meu sa lako. Meu sa baci lako. Lako ga tatau o turaga me lako na yakavi ya. Io. A lako tale ga o marama qo lai masumasu. O, io. O ratou kidacala na marama na vanua o ratou masumasu tiko, sa vosa tiko o marama qo dua na rumu. Sa kacivaka tiko ga, Jemesa. Io. Jemesa. Bobo tiko. Io. Sa ratou yadra mai sa vakatarogi koya, "Ei, e cava leqa?" Sa qai maroroya tiko o koya na ka ko e raica. Lesu yani o koya, nona curu ga yani, sa qai curu tale ga lesu mai na gunu yaqona vei mataka lailai o Mesa. Liu tale o koya. Liu yani o Jemesa. Oi. Lai dabe ga o Jemesa sa yaco yani na marama qo. Lako yani o koya sa vaka tiko o Jemesa. Mesa, yadra mada. Mesa. Mesa, yadra mada. E cava, yadra mada. Mesa. Au raici iko mai valenilotu. Io. O iko na veigauna kece dau tatau. Io. Lako lai siwa gunu yaqona, iko sega ni lako tiko lai gunu yaqona se siwa. Io. Au sa raici iko, iko sa tara dua na liga ni marama, drau sa taubale. Drau sa taubale vata. Sa complain o koya. Rogoci au sara, na gauna ni nomu gunu yaqona. O sega ni cabe mai, au colai tiko cake mai. Io, io. Na gauna iko dau lako kina vaqo, na kemu e katakata tu ga, au maroroya na veisiga. E cakavi au na itovo. Moce tu mada ga, au vakani iko. Sa qai via vakalomani o koya. Ni ko moce tu mada ga, io, au vakani iko. Io. O sega ni o mamamu, au taura vata na galegale mo sotara. Mo sotara. Io, sotara, sotara. Sa qai vaqo sa rogoci au sara. Io. Rogoci au sara. Io. Au dredre mai meu toothbrush taka. Au dredre mai meu toothbrush taka. Rogoci au sara. Kevaka au bulasi, se bulagi, se kakana ni vuaka, na biuta matadra na vuaka, na maka ni dua e kani au rawa. Baleta ko sa va, a talanoataki ko ni yalewa loloa, e dau qai lomani na qase ko, e yalewa levu. Niu bulasi, se u kakana ni vuaka, na biu matadra na vuaka, era maka ni kani au rawa. Ni cabe mada ga na maka ni siga, e mesa, se Jemesa. Ena dromu ga, na dromu ga sa io na Jemesa, sa io watiqu. Ena dromu ga, baleta ni ko yalewa loloa. A cabe ga na mate, cabe ga mai na mate ni siga, iko na block taka yani. Na kena ka levu. Turaga kei na marama, dua mada na noda cegu lekaleka, na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu sara na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers.